Parlamentu Nasionál sei halo audiénsia públika ho profesór sira, molok halo alterasaun ba Lei Baze Edukasaun. Komisaun GG iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun sei halo audiénsia públika ho profesór sira husi pré-eskolár, sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, hodi prodús Lei Baze da Edukasaun. Tuir Prezidente Komisaun GG iha tinan 2025, komisaun ne'e planeia atu hahú prodús versaun foun ba Lei Baze Edukasaun, ne'ebé foka liu ba edukasaun husi pré-eskolár to'o sekundáriu jerál no sekundáriu tékniku vokasionál. Ami tenta to'o iha 2025 ne'e, ami bele prodús tan Lei Baze de Edukasaun ba pré-eskolár nian ho ba sekundáriu jerál ho tékniku vokasionál. Tan ida-ne'e mak atividade ne'e ami sei enkaixa atividade rua, iha fiskalizasaun i ao mesmo tempo halo audiénsia públika ba profesór sira, tanba sira mak implementadór edukasaun iha baze. Ne'e la'ós lei foun, maibé ami kontinua ho lei ida be agora daudaun. I balun ne'ebé ita haree katak presiza tenke halo alterasaun, ita tenke halo alterasaun. Balun ne'ebé ita presiza atu halo revogasaun ka atu hasai, ne'e ita bele hasai. I buat balun ne'ebé ita presiza atu aumenta, tanba ne'e ita tenke tuir evolusaun ne'ebé agora la'o daudaun. Lei Báziku Edukasaun iha Timor-Leste nu'udar dokumentu fundamentál ne'ebé estabelese enkuadramentu legál no institusionál ba organizasaun no funsionamentu sistema edukasionál iha rai-laran. Lei ne'e regula prinsípiu, objetivu no estrutura sistema edukasionál nian, no mós direitu no devér husi autór oioin ne'ebé envolve iha edukasaun. Lei Baze Edukasaun ne'e promulga iha tinan 2008, liuhusi Lei númeru 14/2008. Enkuantu iha tinan 2024, ho lei ne'e Parlamentu Nasionál mós halo ona separasaun ona ba Lei Baze Edukasaun, ba Lei Baze Ensinu Superiór, hodi define prinsípiu espesiál ensinu superiór, polítika edukativa iha ensinu superiór. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.